Okay, welcome everybody, אונז האלטן דא סימן ריש בית, סעיף י' בית, page 216, אדער קוף ח' עמוד בית. So, מען האלט דא אזוי, מען האלט אינמיטן רעדן פון פירות, און מען גייט אפשר רעדן היינט מערצעשעם וועגן chocolate. וואס איז דען מיט chocolate? בעצם ס'איז דא א שערי תשובה שוין פריער וואס רעדט פון דעם, שערי תשובה סעיף קטן מיין איך י ט, and מ'גייט היינט רעדן פון דעם what's gonna be let's say chocolate covered nuts, chocolate covered fruit, דער איז עפעס א dessert that they make today, chocolate covered strawberries, right, raisins. Cookies, אלע די זאכן. זאגט די הייליגע מחבר, י בית, כל הפירות שטובים חיים ומבושלים. מ'גייט רעדן סימן רש ה וועט מען רעדן נאך פון די נקודה, אבער דא רעדט מען א חלק פון דעם, שטייט אזוי, א מענטש, ס'דא פירות וואס א מענטש עסט חיים איז רוי, ער עסט עס רוי, און מבושלים עסט עס געקאכט. כגון תפוחים ואגסים, עפלעך און בארן. איך האב געזען איינער לערנט די די און ער האט געטייטשט אגסים מיינט peaches, פשוט א mistake. בין חיים בין מבושלים, מברך בורא פרי העץ. פארוואס? וויבאלד די זאך איז גוט, מענטשן עסן עס, סיי ווען ס'איז רוי און סיי ווען ס'איז געקאכט, so ביידע ביידע זאכן האט עס א גוטע, האט עס א חשיבות, ממילא מאכט מען די ריכטיגע original ברכה בורא פרי העץ. ואם אין דרך לאכלם חיים אלא מבושלים, מ'עסט עס נאר געקאכט, ווי למשל let's say onions מיין איך עסט מען מסתמא נאר מער ווייניגער געקאכט, כמעט רוב אזוי. Parsley עסט מען געקאכט. Okay, whatever, אויב ס'איז דא אזא זאך, שוין. כ'מיין green beans איז דא וואס האלט אז דא עפעס א נפקא מינה, דא איז עפעס א book Rabbi באנדער אויף ברכות, whatever, עפעס איינער האט געמאכט א רב צוזאמען מיט עפעס א דאקטער. So דארט אין יענע book מיין איך שרייבט ער דארט אז ס'ווענדט זיך דא אין ארץ ישראל, גראדע green beans איז עפעס, כ'דענק נישט, דא מיין איך I don't know, איין פלאץ עסט מען עס נאר געקאכט, מער רוב געקאכט, און איין פלאץ איין פלאץ עסט מען עס ביידע וועגן, און זיי וויל טענה'ן אז אסאך פלעצער זיין די נפקא מינה פון ווי די פלאץ איז. איז בקיצור, ואם אין דרך לאכלן חיים אלא מבושלים, אויב מען עסט עס נישט חיים נאר געקאכט, איז א חלום כשהם חיים מברך שהכל. אויב ער עסט עס ווען עס איז חי, מאכט מען שהכל, ווייל ווען עס איז חי, ווען עס איז רוי, איז not, איז נאכנישט צוגעקומען צו די חשיבות'קייט פון די פירות, נאכנישט אזוי גוט. כשהם מבושלים בורא פרי העץ. און וואס איז פארקערט? וואס איז פארקערט? אז ער האט עפעס וואס ער עסט ווען ס'איז רוי און ער האט עס געקאכט. איז עסט מען נאר געקאכט? ס'איז דא, ס'איז דא potatoes. ווי איז א בורא פרי העץ איז דא? Not sure. There's געוויסע type of nut, I don't know what it's called, forgot what it's called, אדער chestnut אפשר. Chestnut עסט מען נישט מיין איך רוי. יעדער עסט עס. So chestnut, אה. So וואס איז פארקערט וועט מען שוין זעהן. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן סמך א', שטובים חיים מבושלים, אפילו הם טובים יותר כשהם מבושלים, אפילו עס איז בעסער ווען ס'איז רוי, אפילו עס איז בעסער ווען ס'איז מבושלים, יא, כיוון כשהם חיים טובים גם כן, והרבה בני אדם אוכלים אותם כן, אסאך מענטשן עסן עס אזוי, איז די דין אז מען מאכט אויף דעם די ברכה בורא פרי העץ. So וואס שטייט דא נאכאמאל די ווערטער? שטייט אזוי, ס'איז גוט, אפילו ס'איז בעסער ווען ס'איז מבושלים, אפילו ס'איז בעסער יא געקאכט, אבער וויבאלד מען עסט עס אויכעט ווען ס'איז רוי, מאכט מען און און ער לייגט צו און אסאך מענטשן עסן עס אויך אזוי, כ'וויל פשוט מדייק זיין אז ער לייגט צו אז מענטשן עסן עס אזוי, נישט נאר ס'איז גוט, נאר מענטשן עסן עס, זאגט ער מ'מאכט טאקע די ברכה ביידע. ווייל כ'האב געהאט עפעס א שטיקל קשיא היינט ווען כ'האב עס געלערנט, און די תירוץ איז געווען די ווערטער אז מ'עסט עס, לאמיר זען ווייטער, כגון תפוחים, what? קען איר. לכאורה it doesn't grow nothing. יא באט דרייאינג איז אלסא יא. אה יא? איים נאט שור, איטס לייק א סמאל, אקעי. בקיצור. זאגט די הייליגע מחבר, זאגט די הייליגע סעיף קטן סמך בית, כגון תפוחים ואגסים, דאס איז זאכן וואס ער האט געזאגט וואס מענטשן עסן עס ביידע וועגן, שכגון ברנס, שעושין פירות טובים גם כן לאכול כשהם חיים. יש מיני תפוחים, זאגט ער ס'איז דא עפלעך שהם חמוצים, ס'איז זייער ביטער, נישט געשמאק, ואין ראויין לאכול רוב לבני אדם כשהם חיים, רוב מענטשן עסן עס נישט ווען ס'איז רוי, רק על ידי בישול, מברך שהכל כשהם חיים, מאכט מען טאקע אויף דעם שהכל. האסטו דא א זאך, ס'הייסט קען זיין היינטיגע צייטן פארשטייסט עסט מען אנדערע מין זאכן, we're not so ווייס איך ווען, אונז עסן נישט נאר זאכן וואס איז די best best best. און אמאל איז געווען א עפעס א תפוח איז נישט געווען אזוי געשמאק האט מען עס געקאכט, שוין. ער גייט באלד קומען. הא? אה דו מיינסט יא okay. ווייל. תפוחי יער? לאמיר זעהן. ואין לקמן סימן רש ושם שם ביז קטן לענין תפוחי יער, וואס דארט שטייט מיין איך די דין איז אביסל אנדערש. און די נפקא מינה וואס זיי ווילן זאגן איז אז דאס אז דא אז די תפוחים ווי דא האט א מער א חשיבות. okay, נישט אריינגיין אין דאס. אז די דאס דא זייט מען עס איין די תפוחים און מען וויל עס עסן אפגעקאכטערהייט. און דארט רעדט מען נישט אזוי. דארט רעדט מען סתם ווילדע פון די פון די וואלד. ואם אין דרך, ואם אין דרך, שטייט דא אויב די נישט די דרך איז נישט צו עסן חיים נאר געקאכט, רוצה לומר שרוב בני אדם אוכלין אותם כשהם מבושלים, איך קוק אויף רוב מענטשן, כשהם חיים, הטעם, דכיון שדרך אכילת אותם פירות לרוב בני אדם היא על ידי בישול דווקא, איז לא מוכר עיקר הפרי כל זמן שלא בא לכלל זה. וויבאלד רוב מענטשן עסן עס דווקא געקאכט, איז אויב ס'איז חי, איז נאכנישט צוקומט צו די חשיבות פון די פרי. ואימא לרבה חיי אדם שדעתם דאפילו טובים גם כן לאכול חיים, אפילו ס'איז גוט, חי, מ'קען עס עסן, כיוון שדרך רוב בני אדם לאכול אותם על ידי בישול דווקא, איז מברך שהכל. ס'קען זיין א זאך פאר זיין מוז זאגן איין שטאט אפשר האקן איין שטאט אליינס? יא. דאס איז שוין סער, ס'איז דא וואס טענה'ן אזוי יא. ס'דא זאל מדייק זיין, אבער עס איז דא דיוקים, ס'כווייס נישט אזא קלארע זאך but. דארף פארשטיין, אמאל I don't know if everybody knew everything וואס טוט זיך אין די גאנצע וועלט, אבער היינט we know so much, קען מען שוין מסביר זיין, דא איז אזוי און דא איז אזוי. Let's say like די guy Rabbi Bender says אז green beans איז א נפקא מינה, איך געדענק שוין נישט וואס ער האט געטענה'ט, איך ווייס נישט וואס איז די, איך מיין ער האט געטענה'ט אז אין ארץ ישראל עסט מען עס ביידע און דא עסט מען עס מער געקאכט, אדער קען זיין פארקערט so I don't know. איך ווייס נישט. So וואס שטייט דא? דא שטייט די חיי אדם טענה'ט אלי' רבה אויכעט אז אוי אפילו מען עסט עס, מען קען עס עסן, אבער וויבאלד מען עסט עס למעשה בישול איז שהכל. Right? So דאס איז מיר געווען שווער, איך האב צוריק געקוקט א second, hey, סעיף קטן סמך א' האט ער מיך געזאגט אז אויב מען קען עס עסן ביידע, איז די דין אז מען מאכט אויף ביידע אויף בורא פרי העץ. די תירוץ איז דארט לייגט ער צו ווערטער, והרבה בני אדם אוכלין אותן כן. דארט למעשה נישט נאר מען קען און ס'איז גוט, מען עסט עס אין fact. יא, דא דרך רוב בני אדם, יא. אבער מען עסט עס נישט. אבער מען עסט עס נישט ווען ס'איז חי. און אזוי האב איך געזען און זיי זענען די די בקיצור די אחרונים זענען זענען מסביר דאס. כשהם מבושלים בורא פרי העץ ווען ס'איז מבושלים אז אויב ס'איז בעסער ווען ס'איז מבושלים מאכט מען דעם דעמאלטס בורא פרי העץ יהיה דינם היה להיפך. אויב ס'איז געווען פארקערט שדרך אכילת בני אותן פירות היא רק כשהן חיים אויב נארמאל עסט מען עס נאר חי כגון אגוזים כהאי גוונא מען עסט נישט אגוזים מבושלים ס'הייסט זעט זיך אויס אמאל פלעגט roast roasted לכאורה יא it's a different type of בישול הא? Right but it's roasted roast dry roasted איז roasted מה שהיא oil but נישט מבושלים געקאכט it means real געקאכט but even right but baking איז right There's two ways to do it, there's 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 dry, that's dry, that's what dry roasted means. That's what dry roasted, אפיציעל מ'קען עס מאכן אביסל oil, איך ווייס. But בקיצור, מ'רעדט פון אמאליגע צייטן דער וואס אור looks like חיים, אדער מבושלים, איז אינו מברך בורא פרי העץ כי כי אם כשהם חיים, וכשהם מבושלים שהכל. בקיצור, אבער היינטיגע צייטן whatever, roasted איז נארמאל, so you gonna make א ברכה לבורא פרי העץ פארשטייט זיך. וברכה אחרונה בורא נפשות ואפילו הוא יתרמי בשבעת המינים כהאי גוונא, מאכט מען אויכעט די זעלבע ברכה. So וואס איז די דין, ס'איז דא א רב מיין איך, די רב, וואס האלט די רב? די רב האלט אז דאס איז, ער איז מדייק אביסל אזוי, ס'הייסט דא שטייט די זעלבע דין איז פארקערט, זאגט ער אז אז ס'איז דא אז דווקא אזוי, דווקא אויב ס'איז געווען חיים, ס'איז דווקא אויב מ'עסט עס מבושלים, אבער אויב ס'איז פארקערט. ס'הייסט אויב ס'איז גוט ווען ס'איז רוי, ס'הייסט די first stage of די life איז בעסער און שפעטער ווערט עס קאליע אויב א מענטש קאכט עס, טענה'ט ער אז ס'איז נישט אייביג די זעלבע דין. one second, לאמיך דערמאנען וואס כ'האב דא געשריבן. ער טענה'ט אז ס'קען נישט ווערן קאליע. ווען קען עס נישט ווערן קאליע? עס קען נישט ווערן אויס א שהכל אויב, אה, אויב מ'קען, מיין איך, כ'מיין איך זאג אזוי, אויב מ'קען עס עסן בשעת על ידי הדחק, אויב מ'קען עס עסן, עט עס נישט ווערן אויס. עס איז נישט אינגאנצן אזוי ווי די משנה ברורה. יא, י ג. לאמיר נאך איינס נאכן רעדן פון די טשאקלעד. אגוז גמור. אגוז גמור מיינט א גאנצע גרייטע אגוז. ס'איז נישט אזוי ווי א אגוז איז נישט אזוי גוט. א גרייטע נארמאלע let's say normal almond. המתוגן בדבש ונקרא נואדרא רוצה honey glazed things יא. רוצה לומר נואט מברך עליו בורא פרי העץ. אויף די אלע אגוזים וואס א מענטש לייגט אויף דעם דבש וועט מען מאכן אויף דעם בורא פרי העץ. וואס די חידוש? ווייל די צד וואלט געווען אפשר איך לייג let's say with sugar or with דבש זאל עס האבן א דין פון דבש זאל איך עס געבן די ברכה וואס מ'מאכט אויף דבש. נאך דערצו if you use honey from Dana bee that's delicious, דאן איז זיכער אז מענטשן ווילן אפשר מאכן נאר די ברכה אויף די האניג. הא? דאס גייט זיין די תירוץ, אין הכי נמי, ביסט גערעכט, דאס איז די תירוץ, פארוואס טאקע נישט? פארוואס מאכט מען טאקע ווייץ? ווייל איך האלט אז די עיקר איז די איז די פירה, יא, די עיקר איז די nut. רוצה לומר נואט, פירוש שכבר נגמר גידולו, עס האט זיך געענדיגט, ופוצעים אותו וזורקים ממנו הקליפה, מען ווארפט אוועק די קליפה ארום דעם שהיא כעץ, ולוקחין הגרעין ומטגנין בדבש, ונקרא בלשון אשכנז נואט. מען ווארפט אוועק די האר די שאלאכץ און מען עסט די עסן, שוין, מברך עליו, געשטאנען דא מברך עליו בורא פרי העץ, ואף אגב די אגוזים דרכן לאכול חיים, יא אין זיין צייט האט מען געגעסן די עיקר חיים, נישט געקאכט, ואם היו מבשלין במים, משתנין לגריסה, איך גלייב אז היינט אין וואסער אליינס אויך מסתמא ווערן לגריסה נישט אזוי גוט, אפילו הכי כשמטגנין אותם על ידי טיגון בדבש, הרי הם משתנין למעליותא. על ידי הדבש. ס'איז בעצם קאכן איז not the best thing, but if I לייג עס צוזאמען מיט האניג, עט עס זיין גוט. והוה ליה כדברי הטובים, חיים מבושלים, זאך וואס מ'עסט, חיים מבושלים, קא משמע לן דלא אמרינן בזה דהדבש עיקר, לברוך עליה ברכת שהכל, מ'זאגט נישט דבש איז עיקר, יא? כברכת הדבש. כולל כדמביא, כעין זה לקמן בסימן ר"ה, סעיף א' בהגה. דבזה אין הדבש בא בשביל עצמו כי אם בשביל ליתן טעם באגוז. די גאנצע האניג איז נאר צו געבן א טעם אין די nut אזוי ווי רב צבי טענה'ט. ממילא מאך איך די ברכה אויף די ניס, הוה ליה הוא אגוז עיקר והדבש טפל ומברכין עליה בורא פרי העץ. והוא הדין כל מיני פירות כהאי גוונא, אלע מיני פירות שדרכן לאכול רק חיים, ואם מבשלין במים היו משתנין ברכתן לשהכל, ווייל ס'איז נישט גוט ווען ס'איז שהכל, איז אם טיגנן בשמן או בדבש, מברך ברכה ראויה להם מאכט מען דעמאלטס יא, אפילו א פירה וואס איז די עסט עס חי, און אויב מ'מאכט עס בישול ווערט עס ערגער, ממילא וואלט מען נישט געמאכט די ריכטיגע ברכה, וואלט מען געמאכט דאס א שהכל, ס'ווערט נישט גוט, אבער אויב איך מאך עס מיט דבש ווערט עס צוריק חשוב, און דאס איז אויך א זעט זיך אויס א נארמאלע זאך, ממילא פארלירט עס נישט די ברכה. בורא פרי העץ, כזה אחרונים דאפילו אינו אגוז שלם, אלא כתית ושבור ס'איז צוהאקט, אין כמוהו שדרך לעושין לעשות מטגנין אותם, אפילו הכי לא נשתנית ברכתו, אויב א מענטש צושניידט די ניס, עט עס נאך האבן די ברכה, מי על כל פנים בעינן שלא יהא כתית ושחוק ביותר, נישט זיין אינגאנצן צוריבן, שיהא ניכר על כל פנים קצת, מ'זאל זען אביסל אז ס'קומט פון א ניס, דבמוך. אז ס'איז אינגאנצן צומאלן, שאין ניכר צורתו לגמרי, אין מברכין עליה שהכל. so, דא זעט מען יא, די חידוש דא איז צוויי זאכן, סיי אז אפילו נאך מבושל ווערט עס געווענליך ערגער, ווייל מיט דבש ווערט עס חשוב, מילא מאכט מען אויף דעם די ריכטיגע ברכה, און אויך נאך א חידוש אז איך זאג נישט אז די honey איז די עיקר, און איך זאג די ניס איז די עיקר. אה, מיינסט עס צומאלן אינגאנצן, ס'פארלירט פארלירט די זאך, יא. יא, so די, so וואס איז מיט, וואס איז מיט chocolate, right? so קוק צוריק דא, וואט איז דאס שיקינג דא איז שערי תשובה, I think it was סעיף קטן י ט, ער זאגט, ס'איז דא א אלטע שאלה פון, אוי, ווי איז איט? שערי תשובה was שערי תשובה י ט. Give me one second here, right over here somewhere. I just saw it, maybe, maybe I'm mixing up. יא, דא שערי תשובה י"ט, דא page two fourteen ביי מיר. ק"ז, okay whatever, ער ברענגט דארט, טראנקינג אינעווייניג, ער זאגט אזוי, ער ברענגט דארט קאווע מיט טיי, וגם על השוקולאדע, כתב בדברי יוסף, לברך שהכל, וכן הוא מדבר, אזוי, וכן עיין תשובות שם, בקיצור, אזוי פירט מען זיך. דאס איז אביסל א שווערע, it's a very שווערע שאלה דאס, דאס chocolate, because ס'איז very, בעצם ס'וואקסט אויף א בוים, און מ'וואקט, און די גאנצע, די גאנצע זאך פארוואס מען פלאנצט איין די chocolate beans איז געמאכט געווארן פאר דעם. so די שאלה איז, איז געמאכט נאר פאר דעם נאר, that's it, דאס איז דאס איז וואס ס'איז, פארוואס דו עסט א chocolate bar פארוואס מאכסטו נישט קיין בורא פרי העץ? so ס'איז די די מנחת שלמה רעדט פון דעם, און אסאך די די שבט הלוי, ר' משה שטערנבוך אין גאזע תשובה, בקיצור there's a lot of, אסאך פון זיי זאגן בערך איין ווארט, זיי ווילן טענה'ן דאס chocolate וואס מען עסט איז רוב מאל מיט זייער אסאך אויסגעמישטע זאכן, and most of it is not even chocolate, דאס איז נישט אייביג די כלל, ווייל ס'איז דא וואס זענען יא seventy two percent chocolate שטייט אויף דעם, but רוב מאל איז נישט אזוי. יא. רוב מאל זייער אויסגעמישט, און ס'איז אויכעט מיט די סברה אז ס'איז זייער זייער צומאלן. ביידע אז ס'ווערט אינגאנצן אויס מיט אז ס'איז געווען געמאכט זייער אויסגעמישט, וועגן דעם פירט זיך די עולם אז מ'מאכט, זאגט ער א שהכל. ס'איז דא וואס פסק'ענען אז אויב א מענטש עסט sugar with with cocoa, יא, כ'מיין ס'דא אסאך מאל קינדער וואס מישן אויס צו whatever, זאל מען יא מאכן העץ. I never know about this. Right, but זיי האלטן דארט איז נאכנישט אינגאנצן אויסגעמישט כאילו איך האב אסאך cocoa דא טענה'ן זיי. הא? יא אבער ס'קען זיין ס'איז דא די סברה אז אויב אלעס מאכט מען נאר וועגן דעם, האט שוין מיר געברענגט אז אויב אלעס דאס איז עס that's די זאך and there's only this there's nothing nothing even anything else איז פשט דאס איז די זאך יא. שוין דאס איז די די מעשה מיט chocolate. Now what's די שאלה? די שאלה איז very נוגע people a lot times have. איז with chocolate covered nuts און די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט. So אויב מ'רעדט פון מזונות things let's say cookies, there's cookies that they have. Cookies אייביג א different דין because מזונות האט מען געזאגט פארלירט בלייבט אייביג אייביג אביסל מער חשיבות ווייל ס'ווערט נישט בטל אזוי שנעל. אפילו ס'איז א קליינע זאך האט עס אייביג די חשיבות מיט מאכן א מזונות. שאלה what's with nuts, chocolate covered nuts. איז כ'מיין ר' משה האלט אזוי, ר' משה שרייבט אין א תשובה אז די נפק מ אז ס'ווענדט זיך וואס די דיין עיקר איז, דו דארפסט וויסן וואס איז דיין עיקר, ווען די chocolate covered whatever peanuts דארפסטו טראכטן די עיקר איז מיין peanuts צו די עיקר איז די זאך, און איך מיין ס'איז זייער א שווערע. הא? יא but די פראבלעם איז ווער דיינע שרייט if I give you peanuts you're not gonna eat it. That's א שווערע שווערע שאלה דאס. So ער טענה'ט אויב דו ווילסט ביידע זאלסטו מאכן א ברכה אויף ביידע. Now געווענליך גייט אז דו מאכסט די ערשטע ברכה אויף די חשוב'ערע ברכה, let's say דאס איז העץ און שהכל, זאלסטו מאכן א העץ און נאכדעם זאלסטו מאכן א שהכל. אה, so look no, so you you're allowed to, but לכתחילה you supposed to make it the right way, so זאגט ער דא, ווייל ס'ליגט אינעווענדיג זאלסטו מאכן ערשט א שהכל, און נאכדעם זאלסטו מאכן אדמה, א אדמה אדער העץ whatever is inside. יא. יא. יא, אויב ס'איז מזונות קען זיין מ'מאכט נאר מזונות, ווייל דעמאלטס האט זיכער אז ס'האט איין חשיבות דא. די וואס איז אויב ס'איז וואס איז. די זעלבע זאך. שקדים, no, same thing, לכאורה. Okay, but די same thing, די שאלה איז אדער ס'איז העץ אדער דאס. שאלה וואס די עיקר, איך מיין דארט, I don't know. ביי raisins מיין איך usually איז די maybe די chocolate more, but ווייטער ס'ווענדט זיך יעדע איינער, אויב א מענטש ווייסט נישט זאגט ער מאכט נאר דורך אויף ביידע. ס'דא מענטשן וואס גייען מיט רוב, ס'דא א שיטה וואס איך האב געזען דאס האלט איך גיי נאך רוב. איך בין געגאנגען איך האב אנגערופן ר' מעכל שטיינמעץ, איך האב אים געפרעגט וואס די הלכה פון דעם, זאגט ער מיך ביי אונז, כ'ווייס נישט מיינט ביי אונז, ביי אונז זאגט ער, כ'האב אים געפרעגט דאס, כ'האב אים געפרעגט, ער זאגט ביי אונז מאכט מען א שהכל, ער זאגט איך ווייס נישט, ביי אונז מאכט מען א שהכל, כאילו איז א שווערע שאלה, ביי אונז מאכט מען א שהכל, כ'האב אים געפרעגט וואס מיינט ביי אונז, אין סקווער אדער די רב? There was no answer, he was quiet, so I like, it looks like he felt uncomfortable, ביי די רב, okay, שכוח, I hung up, so I don't know what ביי אונז means, כ'מיין ס'מיינט, הא? סקווערע דיין פון בארא פארק. And then I called also ר' ישראל דוד הארפענעס, און איך האב געפרעגט וואס פאר א ברכה מאכט מען אויף דעם? זאגט ער, וואס איז ביי דיך די עיקר? זאג איך, ביי ביידע איז די עיקר, וואס הייסט? איך וויל נישט, איך עס נישט plain דאס, איך עס like איך האב נישט ליב די like what's this, מען עסט ביידע. So האט ער געטענה'ט אזוי, אויב דו ווילסט ביידע, זאל איך מאכן נאר העץ, האט ער געטענה'ט, פארוואס? סאו, קודם כל פארוואס רב שטיינמעץ האט געהאלטן שהכל, ווייל ער טענה'ט מסתמא יו דאנט נאו, יו דאנט נאו וואטס גאוינג אן, אר מעיבי די טשאקלעד איז די מעין, סאו יו מאך שהכל, וואס ביסטו יוצא און פיניש יו גוד טו גאו. ער טענה'ט ניין, ער טענה'ט, זאגט ער אזוי מ'האט יעצט געלערנט, אז די גאנצע טשאקלעד איז דא א גרויסע צד אז מ'זאל יא מאכן העץ. סאו קוים קוים, ווען מיכאל שלמה זאגט קוים אפשר קען איך אויסקוועטשן א תירוץ פארוואס צו פארשטיין, אבער ס'איז זייער שווער בעצם האלט האלטן זיי. בעצם אפשר וואלט יא געמאכט נאך א ווייץ. זאגט ער, אויב די ניס, זאגט ער, ער טענה'ט אז אין אמעריקע איז usually די chocolate covered nuts are more, די nuts usually אביסל מער רוי ווי די טשאקלעד. אפילו אויב נישט, טענה'ט ער די ס'דא, טענה'ט ער מער ווייניגער, ער גייט טענה'ן אזוי ווי ר' אהרן האט נוטה געווען אז די עיקר איז די nut, און אפילו אויב נישט, אפילו די טשאקלעד האט א גרויסע צד אז ס'איז בורא פרי העץ, מילא מאכן בורא פרי העץ, I used to make בורא פרי העץ, so ממילא I'm very happy that I heard this from, איך האב אויך געהאלטן ס'האט א חשיבות, דאס איז דאס. א chocolate covered almonds, יא. אזוי האב איך אייביג געמיינט, דאס איז מער, דאס איז מער, דאס האט א חשיבות, איז more, but שוין, אזוי טענה'ט ר' לויט הארפענעס, if someone makes a שהכל is also good to go, if someone גייט נאך די רוב, I think אין ארץ ישראל, זאל מאכן לייגן אריין זייער קליינע ניס מיט אסאך אסאך chocolate, looks like it's cheaper, די sugar איז cheaper, I don't know what. איז דעמאלטס אפשר וועט ער אריינגיין אפשר לא, און די וואס האלטן רוב וועט ער האבן אפשר אנדערע דין. כ'ווייס נישט וואס איינער זאל טון, איך זאל קענען נאכזאגן פון גרויסע רבנים דא יעדע זאך. I make I think I think I ווייטער make העץ אן איט. זאגט די הייליגע נאך איין סעיף, סעיף י ד. What time is it? It's very late already? Then we'll just push it off. What time is over there? ווילאנג? Should we finish this יא אדער ניין? Try? Let's do it fast. י ד, אגוז רך שמבשלין בדבש וקורין לו ניס מושקדה, מברך עליהם שהכל, וכן אותם אגוזים שמבשלין בדבש בעודם ירוקים, ס'דא. What's it today? I don't know. ניין ניין, ס'מיינט ווייך, ווען ס'איז נאך ווייך. וכן אותם אגוזים, גייט מסביר זיין, דאס מיינט ווען ס'איז נאך, ווען ס'איז נאך אין די ירוקים, אין די גרינע חלקים, אין אנדערע ווערטער ווען ס'איז נאך פאר ס'ווערט ripe, he's gonna be מסביר I think. יא, לאמיר זען. י ד, אגוז, שלא נגמרה גדילה קליפתו עדיין אינה קשה, ס'איז נאכנישט הארט געווארן, right? אין אנדערע ווערטער ס'איז נאך ווייך, ווייל ס'איז נאכנישט ripe, ס'איז נאכנישט געענדיגט. ולוקחין אותו למרקחת ביחד עם הקליפה העליונה, ווען ס'איז נאך פרי, נאכנישט געצייטיגט נעמט מען עס דעמאלטס מיט די קליפה און מטגנין אותם גם גם כן בדבש, נישט מושקדה, אין זה אגוז מושקט, האמיר בסעיף י ז, דארט גייט מען רעדן, sounds ענדליך, it's not the same thing טענה'ט ער, דשם פרי גמור, דארט איז א געענדיגטע און דא איז נאכנישט געענדיגט, איז מברך עליו שהכל ווען די אויף די זאך, ואף על גב. דעל ידי הדבש נתקן הפרי וטוב לאכלו, דאס איז בעצם נישט גע, דער was nothing before די דבש, ס'איז נישט געווען גוט, און דורך דעם ווערט עס בעסער, מכל מקום כיוון שהוא רך עדיין ונאכל ביחד עם קליפתו אין מברך עליו אלא שהכל, דלא נטה להו הדעת למאכל כשהם רכים בקליפתן, די די. מען האט עס נישט איינגעזייט צו עסן ווען ס'איז רכים בקליפתן אלא לאכול הפרי עצמו כשיבשלו, וכמו דקיימא לן לקמן סימן ר ד, סעיף א' לענין שקדים הרכים בברכתן נמי שהכל מטעם זה, וכל שכן הכא שבלא טיגון אינו ראוי כלל בעודו רך לאכילה, דא איז עס נישט גוט, שמרי וכל תיקונו על הדבש, די גאנצע דעת אזוי צו עסן ווען ס'איז גרייט, ווען ס'איז מיט דבש וועט עס זיין גוט, ממילא דעמאלטס מאכט מען דורך, והנה כל זה הוא דווקא משום שלא נגמר הפרי ולא נטה דעתו דהכא כמו שכתבנו, מה שאין כן בפרי גמירה, כשאינו ראוי לאכול חי, א גאנצע פרי, א געענדיגטע פרי, וואס מען קען עס נישט עסן קיין אכילה על ידי טיגון בלבד מברך עליו ברכתו ראויה לו, יא, פארוואס? ווייל דאס איז שוין א געענדיגטע פרי, ס'הייסט דא שטייט מברך עליו שהכל, פארוואס מאכט מען שהכל? ווייל דאס איז א שוואכע פרי, יא, ס'איז נאכנישט געצייטיגט, איז אפילו קענסט עס עסן, איז א שהכל, מה שאין כן א געענדיגטע פרי, וואס דאס איז שוין צוגעקומען פון וואס עס דארף צוקומען ווייל עס איז א געענדיגטע פרי, איז אפילו מען קען עס נאר עסן נאר מיט טיגן, איז דאס וועט זיין די ברכה, איז בעצם האט שוין געהאט פריער אזעלכע זאכן ביי ביי שקדים, בקיצור אויב דאס איז אזוי איז די גמר גמר אזוי עסט מען עס, איז דעמאלטס אפילו מען דארף נוצן עפעס צו צו מאכן בעסער, וועט עס האבן די חשוב'ע ברכה, וכן אותם שמבשלים זאגט ער צריך לומר והן אותם, דאס הייסט מען רעדט די זעלבע זאך, אז דאס והוא זה היא גם כן כוונת המחבר, קומט מסביר זיין די מחבר רעדט פון א אגוז וואס איז נאך אין די גרינע זאך, ס'הייסט ס'איז נאך ס'איז נאכנישט אינגאנצן ripe, מען לייגט עס מיט דבש, מאכט מען אויף דעם א שהכל because ס'איז נאכנישט געעכט א געענדיגטע פרי. שכוח. אגוז רך.